Hallo julle, ek hoop dit gaan goed. I hope you are well. Vandag gaan ons 'n gedig oefen. Die gedig se naam is Die Eensame Krokodil. Today we're going to practice a poem. The poem's name is The Lonely Crocodile. Before we begin, I just want to clarify that this poem is not for marks, it's for homework purposes and pronunciation and to memorize our poems. Okay, so we're going to do this twice. The first time you repeat the verses after me. The second time we're going to say the whole poem together. Okay, are you ready? Die krokodil se hart is seer. Kom ons vra hom wat mekeer. Hy is te eislik, groot en lank, om nog so te lê en chunk. Ek is 'n eensame krokodil. Mense kyk vir my en gril. Ek soek maters hoog en laag. Maar almal sê ek vreet te graag. Baie mooi, well done. We're gonna do the whole poem now. Okay, are you ready? Die krokodil se hart is seer. Kom ons vra hom wat mekeer. Hy is te eislik, groot en lank, om nog so te lê en chunk. Ek is 'n eensame krokodil. Mense kyk vir my en gril. Ek soek maters hoog en laag, maar almal sê ek vreet te graag. Baie mooi, well done. Feel free to play the video until you are comfortable. En totsiens.